Sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilai takutilerpagut, isiginnaarluarisi. Coronavirusi pissutaalluni Qeqqata Kommuniani ukiuunerani takornariartitsisartut ukioq manna aningaasarpassuarnik annaasaqartussanngortut annaasaqareersullu Arctic Circle Businessimiit nalunaaruteqarput. Sisimiuni marsimi aprilimilu aaqqissuussat angisuut arlallit taamaatiinnarneqarput. Taamaammat suliffeqarfiit aningaasatigut annaasassaat amerlammata Naalakkersuisut aningaasatigut ikiorsiissuteqarnissaat nukingisaarutigineqarpoq. Sisimiuni suliffeqarfeeqat ilaat Inuit Afflitting ApS Kangerlussuup nunataani ukiuunerani marsip aprilillu qaammataani tammajuitsissarsiortitsillutik umimmanniartitsisaraluaramik ukioq manna taamaatitsiinnartariaqarput. Tassa ukiukkut 40 tungaanut takornarissat ingerlasaraluarput, tikittaraluarput, taavalu aisakkut 2025. Tassa ukioq kalaallallugu takornarissat 60 agguaqatigiissillugu taamatut piniartittaraluarpagut. Ukioq mannali taamaaliorsinnaanngillat. Ukioq manna tikittussat affaaqqajanngitsullugu tassa matummat unitsiinnarpagut. Arlalissuit, arlallit tassa tikinngitsoorput. Aaqqissuussat angisuut nunanit allanit peqataaffigilluarneqartartut soorlu Arctic Circle Race aamma Arctic Sounds Sisimiuni marsip aprilillu qaammataani ingerlanneqartaraluartut coronavirusip nunarsuarmi tuniluunera pissutaalluni unitsiinnarneqarput. Tamannalu pissutaalluni Qeqqata Kommuniani suliffissaaleqisut ukiup siulianut sanilliullugit 67-inik amerleriaateqarsimasut Arctic Circle Businessimiit nalunaarusiorneqaqqammerpoq. Qeqqata Kommuniani takornarialeqisut mikinerit qaammammut isertittagaat 30.000 koruunit annaaneqartut takornarialeqisullu anginerit 1 million koruunit angullugit annaasaqartut Arctic Circle Businessip naatsorsorsimavaa. Inuit Afflitting ApS aamma aningaasarpaalunnik annaasaqarneqarpoq. Tassami aningaasat tungaatigut eqqugaangaatsiarpugut, aamma ikiorteqartaratta inuit sisamat ikiortit soorunami tamakku eqqarsaatigalugit aamma taakku annaasaqangaatsiarput allatulli ajoraluartumik oqimaangaatsiarput taamatut eqqugaaneq. Taamaammat Inuit Afflitting ApS aningaasatigut ikiorserneqarnissaminik noqqaassuteqarsimagaluarpoq sulili tusagaqarsimanatik. Tassa noqqaanikuugaluarpunga allatulli kisianni suli manna tikillugu akineqanngilagut. Aningaasatigulli ikiorserneqassallutik Mathias Ingemannip neriuutigigaluarpaa. Aningaasartuuteqangaatsiartarata taamaattumik pisariaqarluinnarpoq. Unittoortoqassanngippat taamatut ikiorsiisoqarnissaa allatulli pisartarpagummi ikiorserneqareersoq allat taamaattumik aamma uagut allatulli pisariaqartitsigaluarpugut. Suliffeqarfiit mikinerit soorlu Inuit Outfitting ApS-ikkuttut ittut aningaasanik ikiorserneqarsinnaanissaat anguniarlugu Sulisitsisut Peqatigiit suliniutit ingerlanneqartut Arctic Circle Businessip pisortaa Louise Lynge Bertelsen oqarpoq. Coronavirusertoqarnera pissutaalluni takornarialerisut aningaasarpassuarnik eqqugaammata takornariartitsinermik ingerlataqartut aningaasanik amerlanerusunik ikiorserneqartariaqartut Qeqqata Kommuniani Arctic Circle Businessip piumasaqaatigaa. Naalakkersuisulli nalilersuisoqarnerarpaat. Qeqqata Kommuniani ukiuunerani takornariartitsisartut eqqugaanerlupput. Turistvirksomhederne i Qeqqata Kommune er meget hårdt ramt af corona. Naak Qeqqata Kommuniani coronavirusimik tunillatsissimasumik suli naammattuisoqanngikkaluartoq suliffeqarfiit takornarialerinermik ingerlataqartut eqqugaasorujussuupput. Ullunimi makkunani ukiuunerani takornariaqarluartaraluarput. En hel sæson, som er gået tabt. Det er heliskiing, trofæjagt, Piffissaq takornariartitsivisartoq tamarmi annaaneqarpoq. Helikopterimik sisoriartitsisarneq, tammajuitsussarsiortitsilluni piniartitsisarneq allarpassuillu. Tamakkumi kinguartinneqarsinnaanngillat, pissutigalugu tammajuitsussarsiorluni piniartitsineq piffissamut allamut kinguartinneqarsinnaanngilaq, aamma helikopterimik sisoriartitsineq piffissamut allamut kinguartinneqarsinnaanani. Assigiinngitsorpassuit. 50 millionit koruunit ilaatigut takornarialerisunut ikiorsiigasuaatissat Naalakkersuisuniit immikkoortinneqaraluarput. Taakkuli takornarialerisunut ikiorsiissutiginiakkat Arctic Circle Businessimit naammagineqanngillat. Nalilersuisoqartorli Naalakkersuisut ippassaani tusagassiortunik katersartitsimmata Naalakkersuisut siulittaasuat oqarpoq. Aamma tassani inuussutissarsiortut peqatigalugit taakku malittarisassiit qanoq ittunik malittarisassaqassanersut qanoq qinnuteqartoqassagaanni qanoq suna piumasaqaataassanersoq allallu taakkua suliarinikuuaat. Taamaammat uani siusippallaaqaaq oqassalluni ilaqqilaassavagut. Uatsilaaq nalilersueqqaarniarta maannakkut ammariartuaalerpugut. Vi vil gerne opfordre Naalakkersuisut til at lave en hjælpepakke. Naalakkersuisut kaammattorusuppagut takornarialerisut pingaarnerutillugit ikiorsiissuteqassasut, taamaaliorpugut pissutigalugu takornariartitsineq nunatta aningaasarpassuarnik isaatitsivigimmagu, taamaattoqartuassappat siuariartornerlu isasuusanngippat tunniussaqartuassappallu massakkut qanoq iliuuseqartoqartariaqarmat. Tamannalu aamma Naalakkersuisut siulittaasuata nalilersugassaanerarpaa. Ilisimalliunnaqqissaarparput takornariaqarnermut tunngatillugu annertuumilussuarmik taakkua nanertigaapput. Hotelit sakkortuumilussuarmik nanertigaapput. Taamaammat nalilersugassat arlaqassapput. Coronavirus pissutigalugu suliffeqarfinnut aningaasanik annaasaqartunut ikiorsiissutissat sisamanut avinneqarnikuupput. Siulleq 50 million koruuninik imaqartoq ikiorsiigassuarnernut atorneqassaaq. Tullia ikiorsiissutinut tamakkiinerusunut atorneqartussaq 100 million koruuninik immikkoortitsivigineqarluni. Pingajuanut aningaasarsiatigut annaasanut taartissanut 107 million koruunit illikartinneqarput. Kingullertut suliffeqarfiit akileraarutinut akitsuutinulluunniit akiliinissaannik kinguartitsinissamut Naalakkersuisut periarfissiipput. Tamanna qaammammut 250 million koruuninik akeqartassaaq. Sammisamiiginnassaagut. Nunatsinni akunnittarfiit vandrehjemmillu 49 naatsorsueqqissaartarfiup nittartagaani allattorsimapput. Coronavirusilu tuniluutsinnaveersaarniarlugu angallanneq unitsinneqarmat akunnittarfiit vandrehjemmillu annertuumik eqqugaapput. Nunatsinni akunnittarfinni vandrehjemminilu 49-usuni inuit 2019-imi unnuisut katillugit 265.844-upput. Aatsaallu taama amerlatigisunik nunatsinni 2019-imi unnuisoqarsimalluni. Taakkunannga Danmarkimi najugallit 28.000-iupput. Nunanillu allaneersut 20.000-iullutik. Nunatsinnilu takornarialerineq coronavirusip nalaani 100 millionilikkaannik annaasaqaataasinnaasoq aningaasaqarnermut siunnersuisoqatigiit nalilerpaat. Naalakkersuisut takornariaqarnermi suliffeqarfiit amerlanerpaartaasa akiliisinnaajunnaarnissaat pinngitsoortinniarlugu aningaasaqarnikkut sivisuumik ikiorsiissuteqarnissaat pisariaqassasoq aningaasaqarnermut siunnersuisoqatigiit oqaatigaat. Illoqarfik nunatsinni takornariaqarfigineqarnerpaasartoq, tassa Ilulissat, coronavirusip tuniluutsinnaveersaarnerani annertuumik aamma eqqugaavoq. Illoqarfimmi akunnittarfiit annersaat Hotel Arctic inoqanngilaq. Iniminniinerillu 5000-it maannamut annaanneqareerput. Hotel Arcticip ineerai poorskikkunni ulikkaaqasussaagaluarput. Akunnittarfiulli nunarsuarmi tusaamasaasup ilua ullumikkut inoqanngilluinnarpoq. Vi har mistet over 5.000. Iniminniinerit 5000-it annaavagut. Tamannalu akunnittarfiup aningaasatigut kaaviiaartitaanut annertuumik annaasaqarneruvoq. Det er en stor del af vores Kaaviiaartitatta ilarujussuat annaavarput. Kaaviiaartitassaraluatta 25 procentiat annaagigut naatsorsuutigisinnaavara. Koruuninngoqqissaarlugu nalileruminaappoq, kisianni millioninik arlalinnik annaasaqarpugut. Nunatsinni akunnittarfiit vandrehjemmillu 49 nunatta naatsorsueqqissaartarfiani allattorneqarsimapput. Nunatsinni akunnittarfinni ukioq kingulleq aatsaat taamak unnuisoqartigaaq. Massakkullu takornarianik takusassaqanngilagut. Nunatsinni akunnittarfiit neriniartarfiillu annertuumik eqqugaaqisut ilaatigullu soraarsitsisariaqarnerit pisut Sulisitsisut Kattuffianni pisortap oqaatigaa. Der har været fyringer. Soraarsitsisoqarnikuuvoq, kisianni annertunerusumik massakkut oqaaseqarfigisinnaanngilakka, Kisitsisit kommunimiit tunniunneqartussat utaqqigatsigit. Naalakkersuisut suliffeqarfinnut corona peqqutigalugu ajornartoortunut ikiorsiissutigisaanut ilaavoq sulisut aningaasarsiassaraluisa 75 procentiisa oqartussaniit akilerneqarnissaat. Suliffeqarfiilli ilai sulisuminnut 25 procentimik akissarsiaqartitsinissaminnut akissaqanngillat. Det er, at der sker fyringer. Soraarsitsinerit pisarput, sulisitsisup aningaasat kaaviiaartitassani piffissap aalajangersimasup iluani uteqqinnavianngitsut takusinnaaguniuk. Suliffeqarfiit ilaasa sulisoqaannarnissartik akissaaruttarpaat, naak sulisut aningaasarsiaasa ilaat oqartussaniit akilerneqartussaagaluartut. Hotel Arcticimut uteqqeriarutta. Akunnittarfik 65-it missaanik sulisoqarpoq, sulisulli ilai feriartinneqarlutik. Hotel Arcticimilu sulisut angerlartitaagallarsimanngitsut akunnittarfiup iluani assigiinngitsunik nutarteripput. I øjeblikket er vi brug. Massakkut piffissaq atorluarlugu akunnittarfik nutarterparput. Ineeqqat 30 nutarterpagut, neriniartarfiutitsinnilu nerisassat allattorsimaffii ammaqqinnissatsinnut nutarterneqaleruttorput, uninngaannanngilagut. Hotel Arcticili ikiorsiissutinik qinnuteqarsinnaanngilaq, akunnittarfimmi oqartussaniit aamma piginneqataaffigineqarpoq. Taamaattumik aningaasanik tigoriaannarnik massakkut akunnittarfik inuussuteqarpoq. Som jo bliver mindre og mindre, ikke? Aningaasat tigoriaannaat ikiliartuinnassapput, naggataatigut suutaarutissaagut. Taamaattoqassappat akunnittarfik ammatiinnarniarlugu atorniartariaqassaagut imaluunniit periarfissanik allanik ujartuilluta. Coronavirusip nunatsinnut anngunneraniit suliffissarsiortut februarimiit marsimut 42-nik amerlisimasut naatsorsueqqissaartarfimmi kisitsisit takutippaat. Angalaneq ammaanneqarpat nunanut allanut feriarani nunatsinni feriartoqarnissaa Visit Greenlandip kaammattuutigaa. Nunatsinnilu takornarialerisut aningaasarsiornerlu tapersersorniarlugit nunanut allanut angalusussaagaluit taarsiullugu nunatsinni angalanissaat neriuutigineqarpoq. Nunatsinni suliffeqarfiit tapersersorniarlugit sulinngiffeqarnermi angalasussat Kalaallit Nunaanni angalanissaat kaammattuutigaat. Soorlu Danmarkiliartussaagaluit nunatsinni sumiiffinnut takornariarsinnaasut. Assersuutigalugu Sermersuaq takusarsinnaagaat. Nunatta Katersugaasivianut alakkaasinnaasut imaluunniit akunnittarfimmi unnuisinnaasut. Sulinngiffeqarnermi suliffeqarfimmiit angalanermut akiliutsinermi nunatsinni angalanermut atorluarneqarsinnaasoq. Tamannalu kommuninit suliffeqarfinnilu eqaatsumik suleriuseqarnikkut atorluarneqarsinnaasoq. Visit Greenlandimiit naliliipput. Inuiaqatigiinnut iluaqutaalluarnissaa anguniarlugu sulinngiffeqarnermi suliffeqarfimmiit angalanermut akiliutsittarnernut maleruagassat ukiuni marlunni pingasunilluunniit atuuttussanik nalimmassarneqarnissaat pisariaqassasoq Visit Greenland ilanngullugu allappoq. Nunatsinniit takornarianut neqeroorutinik pilersitsinikkut takornarialerisut aamma nutarsaallutik ineriartortitsisinnaasut Visit Greenland ilanngullugu allappoq. Nuup avataani meeqqat atuarfiit marlunngormat ammaqqipput. Taakku saniatigut nuna tamakkerlugu ilinniarfiit aamma ammaqqinneqarsinnaanngorlutik. Nuup avataani meeqqat atuarfii marsip 23-aniilli, tassa sapaatip akunneri pingasut matuma siorna matoqqalerput. Naalakkersuisut taamani aalajangiipput atuarfiit sapaatip akunnerini marlunni matoqqatinneqassasut. Ullumikkulli amerlanerpaat poorskiferiareersullu ammarneqarsinnaanngorlutik. Tamatuma saniatigut ilinniarfiit allat nuna tamakkerlugu, tassa Nuummiittut ilanngullugit marlunngormat ammarneqarput. Ammaqqinneqarnerinut atatillugu malittarisassat immikkut ittut malinneqassapput. Ilaatigut soorlu atuartut atuarfiit matuneqarnerini angerlartinneqarsimasut atuariartoqqinnerminni kommuniusimasut killeqarfiit qaangissanngikkaat malinneqassalluni. Atuartut ilinniartullu imminnut ungasinnissaat aamma piumasaqaataavoq. Malittarisassallu allat soorlu asakulanissamut håndspritimillu atuisarnissaat atuutiinnarneqassalluni. Nuummi Qeqqani Ilinniarnertuunngorniarfimmi ilinniarnertuunngorniat 475 pingasunngormat atuariartoqqipput. Ilinniarfillu coronavirusip tuniluunnissaa pinaveersaartinniarlugu matoqqareerluni ammarneqarnissaanut marlunngormat piareersarneqaleruttortoq malinnaavugut. Ilinniarnertuunngorniat aqagu maanga atuariartoqqikkunik sungiusimasaminnit allaanerusumik atuaqqilissapput. Det, vi har lagt meget vægt på, det er Ilinniarnertuunngorniat ataatsimuunnginnissaat pingaartittorujussuuarput. Ilinniarnertuunngorniammi klassimi amerlassusaat apeqqutaalluni aalajangersimasumik klasseværelseqalissammata ullumikkut piareersaleruttorput. Og vi har lavet om. Ilinniarnertuunngorniat sapinngisamik imminnut ungasinnissaat anguniarlugu nerriviit aaqqissuuppagut. Som overhovedet muligt. Malittarisassat nuna tamakkerlugu immikkut ittut ilinniarnertuunngorniarfinnut, ilinniarfinnut allanut kiisalu meeqqat atuarfiinut atuutissapput. Ilinniarfinni atuarfinnilu ilinniartut inissaqarluarnissaat pingaartinneqarluni. Og så har vi ligesom delt skolen op i to. Ilinniarnertuunngorniarfik immikkoortortanut marlunnut avinnikuuarput. Tassa atuartitsinerit illumi nutaami pisoqqamilu ingerlanneqassapput. Taamaasilluni maani nutaamiittoqassaaq allallu aqquserngup akiani pisoqqami atuartassallutik. Jamen her der ser vi salgssted nummer 2. Takusinnaasatsitut kantinap aappaa maani piareersaleruttorparput. Ilinniarnertuunngorniat kaffisinniassagunik ataatsimuunnginnissaat anguniarlugu kantinat marluussammata. Flokkes, hvis de gerne vil købe en kop kaffe. Ilinniartut imminnut ungasillutik atuartarnissaat, saniatigut asalluartarnissaat, håndspritsimillu atuisarnissaat piumasaqaataavoq. De plejer at være placeret i en hestesko. Nerriviit hesteskootut ilusilerlugit inissinneqartarnikuupput. Taamaasilluni imminnut qanittuararsuullutik. Tamanna pinaveersaartinniarlugu ataasiakkaarlutik immikkut nerriveqalissapput. Ilinniarnertuunngorniat maani 475, ilinniartitsisullu 50, maaniileqqinnissaat rektorip ernumanartoqartinnagu oqaatigaa. Det, som vi skal huske, er, at Ataatsimuunnginnissarput malittarisassallu allat malinnissaat pingaaruteqartorujussuuvoq. Tamannalu ilinniarnertuunngornianit paasineqassasoq malinneqassasorlu qularutiginngilluinnarpara. Nuummi Ilinniarnertuunngorniarfiup saniatigut Qaqortumi, Sisimiuni kiisalu Aasianni ilinniarnertuunngorniarfeqarpoq. Nuummi imigassat aalakoornartortallit ullut 18-it matoqqareerlutik pingasunngormat ammaqqinneqarput. Naapitatta ilaat imigassat aalakoornartortallit ammaqqinnissaannut utaqqikitassimalluni oqaluttuarpoq. Nalunaaqutaq 10-nngorpoq. Maanilu Brugsenimi imigassat aalakoornartortallit ammaqqipput. Tunuleriiaattoqanngilarli. Jeg havde nok forventet lidt flere mennesker her fra morgenen af. Inoqarnerulaarnissaa naatsorsuutigisimagaluarpara. Imigassammi 2,25 procentimiit qummut aalakoornartortallit Nuummi Kapisilinni Qeqertarsuatsiaanilu ulluni 18-ini tuniniarneqaqqusaanngillat sassaaliutigineqaqqusaanatillu. Vi kunne måske godt have frygtet lidt, der havde været kø. Tunuleriiaattoqarnissaa arlaatigut ernumatigigaluarparput kisianni aamma taamaattoqannginnera ajunngilaq. Nuummiit Nuussuarmukariarutta. Qamuuna oqiliallanalaarluni. Naapitarput imigassat tuniniarneqarneri ammareersut akunneq ataaseq qaangiummat pisiniartoq naapipparput. Quffit 12. Qilaliukkama. Aappaatigut utaqqikatalaarnikuullunga. Maanili Nuuk Centerimi Pisiffimmi utaqqikatattunik naammattuuisimanngillat. Der var ingen, der lå i soveposer. Det var en helt almindelig onsdag morgen. Ammaqqinnissaannut singpuulerlutik utaqqisoqanngilaq. Pingasunngornerup ullaava nalinginnaalluinnarpoq. Så kan folk godt opføre sig pænt, og det synes jeg er mega fedt. Imigassat matoqqanerini immiaaqqat 2,2 procentimik aalakoornartortallit Brugsenimi tunisaangaatsiarsimapput. Taakkumi nalinginnaasumik sapaatip akunneranut 300 tunineqartaraluartut imigassat matoqqaneranni 13.000-it tungaanut sapaatip akunnerata ingerlanerinnaani tunineqarsimapput. Tassa tunisat 40-riaataa sinnerlugu amerleriarsimallutik. Det er klart, når nu salget af almindelige Imigassat aalakoornartortallit ullumikkut ammaqqinnerisigut imigassaatigut 2,2 procentimik aalakoornartortallit pisiarineqarpallaarunnaassasoq ilimanarpoq. Tamakkumi ulluinnarni pisiarineqarpallaarneq ajormata. Taakkulu Lars Petersenip aamma misilissimavai. Sapaatip-akunnera kingulleq misilippakka. Misileqqinngilakka. Silattorsaataannaavoq. Imatut malunnanngillat. Soorlu imersunniinnarput. Ilaat utaqqikatassimallutik imigassarsiniartut, naapitagut allat imigassat ammaqqinnerini immikkut maluginiagaqanngillat. Maluginiagaqanngilanga, takusaqanngilanga kisianni ullaaq ulappussimapput ammarmata. Imigassat coronavirusip sioratsaaliornissaa peqqutigalugu marsip 28-anni tuniniani aqqusaajunnaarput. Matoqqatinnerallu sivitsorneqarani. Tassa matoqqasarnerallu sivitsorneqarani pingasunngormat ammaqqillutik. Pisiniarfiit Nuuk Centerimiittut ilaat matoqqatinneqarsimasut pingasunngormat aamma ammarneqarput. Angutitut inunngorpunga arnatullu suiaassuseqalerpunga, tamanna pappilissatigut anguara. 29-nik ukiulik Nuka Carmen Bisgaard inuunermini anguniakkaminut qanilliallattoq taama oqarpoq. Arnanngornissaminik sorsuutiginnittoq Qanoruumiit naappipparput. Nuka Carmen Bisgaardip suiaassusaa CPR-normuanik kisitsisinit kingullerni takugaanni angutaajunnaarluni maannakkut arnanngorpoq. Angutitut isigineqarneq arnatullu misigisimaneq Nukap inuunerani initoqaaq. Taamaammat arnatut timeqalernissamik siunertaq Nukamut qanilliallaqqippoq. Jeg har tudet meget. Men Qianikooqaanga, inuuninnimi pingaaruteqartumik angusaqarpunga uannuinnaanngitsoq, aamma ileqquusunik allannguineruvoq, nunatsinni innuttaasut aamma allat periarfissamik taassuminnga ammaassivigineqaramik. Skaber nogle tiltag for nogle andre mennesker i Grønland. Nuka pappilissatigut arnatut allaqqaleraluarluni kinguaassiuutimigut suli angutaavoq. Alloriarnissarli tulleq tassaalerpoq kinguaassiuutimigut arnatut iluseqalerluni suliaritinnissaa. Så er det jo også, at jeg skal have min Taava tullinnguuppoq pilatsinnikkut arnatut suiaassuseqalernissara, tamannalu suliaritinnissaq annertuvoq, tassami marloriarlunga suliaritissaanga. Så to omgange. Suliaritinneq annertooq suiaassusermik allannguisoq navianarsinnaasorlu tusaannarlugu ernumanarsinnaavoq. Soormi Nukap arnatut misigisimasup angutitullu kinguaassiuuteqartup kinguaassiuutini taamaatiinnarlugit akuerinngilai. Fordi jeg vil have den krop, jeg vil have. Både fysisk og Timikkut tarnikkullu uanga timigerusutara pigilerusuppara. Soorunami timera imminullu asavunga, kisianniliuna uannut arnatut pissusissamisoortumik isikkulimmik timeqarusuttunga, tamannami sivisuumik kissaatigaara. Som man ligesom har ønsket sig i lang tid. Suiaassutsikkut kukkusumik timeqartutut misigisimanerup allanngortinnissaanut nunatsinni periarfissaqanngilaq. Danmarkimilu suliaritissagaanni Danmarkimi najugaqartariaqarpoq. Tamannalu uggornartuusoq Nukap oqaatigaa. Jeg synes bare, det er ærgerligt, at man ikke går ud. Uggornaqaaq, soorlu Islandikkut assigalugit peqqinnissaqarfipput suiaassutsimut tunngasunik suliaqarsinnaanngimmat. Sundhedsvæsen inden for det område. At det Nuka arnatut suiaassuseqalerniarluni Amerikami Spaniamilu suliaritissaaq. Aningaasartuutillu nammineerluni isumagissavai. Det er mange penge. Aningaasarpassuupput. Halv million. Noget af den dur. Tamatuma missaani sinnerlugu. Nuka Carmen Bisgaardip filmiliortunik malinnaaffigineqarluni aasaru suliaritinnissaa coronavirusip atuunnerani pilersaarutit malillugit pissanersoq maannamut nalorninarallarpoq. I dag er det dronningens fødselsdag. Hurra, hurra, hurra. Hun sikkert sig. Ataqqinartorsuaq dronning Margrethe sisamanngormat 80-iliivoq. Tusaasinnaasatitullu uani fjernsynikkut toqqaannartumik erinarsorfigineqarpoq. Coronavirusimummi tunngatillugu pissutsit allaagaluartut Danmarkimi innuttaasunit nunatsinniillu teknologi atorlugu ullorsiortinneqarpoq. Illussaarsuarmi Fredensborgimi sulisut dronning Margrethe pakasarlugu taallamik I Danmark er jeg fødtimik ullaaq manna erinarsorfigaat. Naak coronavirusip tuniluunnera peqqutaalluni pissutsit allaagaluartut 80-iliisoq Danmarkimi aamma nunatsinni pingaartinneqarluni persuarsiutigineqarpoq. Danmarkimi nalunaaqutaq ullup qeqqarnerani I dag er det dronningens fødselsdag. Hurra, hurra, hurra. Katuami kalaallinit peqataaffigineqartumik DR-ikkut toqqaannartumik erinarsorfigineqarpoq. Hjem og holde fest, og den, som kommer med som gæst, får dejlig chokolade og kager til. Nunatsinniimmi persuarsioqataapput. Ataqqinartorsuup 80-iliineranut atatillugu Tele-Postip frimærke una saqqummersippaa. Aluukkut. Dronningip Margrethe aappaa 80-iliinerani. Innuttaasuniillu Facebookikkut malinnaavigineqarsinnaasumik Kommuneqarfik Sermersooq aaqqissuussivoq, tassani borgmesteri oqalugiartoq ilaatigut malinnaavigineqarsinnaalluni. Dronning Margrethep inuuiminut atatillugu naasunik tunineqarnissanik kissaatiginngilaa. Naasulli taakku utoqqarnut allanullu pisariaqartitsisunut tunniunneqassasut kaammattuilluni. Dronningillu kissaataa tunngavigalugu Qeqqata Kommuniani borgmesterip Malik Berthelsenip kalaallit Danmarkimi peqqissartut naasunik tunissuteqarfigai. 80-iliisoq sisamanngormat oqalugiarpoq. Dronning Margrethelu akunnaatsuliinini inuuissiortarnerminut allanut sanilliullugu allaanerunera isertuutinngilaa. Taamaattoq innuttaasunut qujavoq. Inuuissiornermini ulloq imminut ungasikkaluarluni ataatsimooqatigiittutut misigiffiummat. Min fødselsdag blev ikke, som jeg havde forestillet mig. Men jeg er taknemmelig for den, som den blev. Tak til alle, der har bidraget den til at gøre til en festlig og minderig dag. Nu åbner vi Danmark langsomt igen. Mine tanker og hilsener går på ny til hver enkelt her i landet og i hele riget, med ønsket om håb og fortrøstning og godt mod. Gud bevare Danmark. Dronningitta 80-iliineranut atatillugu aallakaatitassiaq sinerissatsinniit aprilip 16-ianni aallakaatinneqartoq inuuissiortumut immikkut tunngassuteqartoq nittartakkatsinni knr.gl-imi takusinnaavat. Aamma aallakaatitassiaq 80-iliisoq eqqaamasaqarfigaarput nittartakkatsinni isiginnaarneqarsinnaavoq. Tamakkuupput sapaatip akunnera una nutaarsiassiissutigerusutagut. Nutaarsiassaatigut allat nittartakkatsinni knr.gl-imi atuarneqarsinnaapput. Sapaatip akunnera naalluarisiuk ajunnginniarisilu.